Burung merak adalah jenis burung berukuran besar yang terkenal karena bulu ekornya yang indah dan berwarna-warni. Burung merak jantan memiliki ekor yang panjang dan memiliki bulu berwarna biru, hijau, dan matahari terbenam. Mereka ditemukan di berbagai wilayah Asia Tenggara seperti Indonesia, Malaysia, Thailand, dan Vietnam. Selain keindahan fisiknya, burung merak juga terkenal karena perilaku menarik mereka, termasuk tarian dan display untuk menarik perhatian betina. Burung merak sering dianggap simbol keindahan dan keanggunan dalam berbagai budaya. Burung hantu adalah kelompok burung pemangsa yang terkenal dengan kebiasaan mereka yang aktif pada malam hari. Mereka memiliki adaptasi fisik seperti bulu lembut, sayap yang besar dan lebar, serta penglihatan yang sangat baik untuk berburu mangsanya di kondisi gelap. Burung hantu sering memiliki wajah datar dengan cakar yang kuat untuk menangkap dan membunuh mangsa. Mereka tersebar di seluruh dunia, kecuali di daerah kutub dan beberapa pulau terpencil. Burung hantu memiliki beragam jenis dan ukuran, mulai dari yang kecil hingga yang besar. Mereka umumnya bersifat soliter dan memiliki panggilan khas yang sering terkait dengan suasana mistis dalam budaya populer. Dalam beberapa kepercayaan dan mitologi, burung hantu dianggap memiliki makna simbolis, seringkali dihubungkan dengan kebijaksanaan atau spiritualitas. Burung elang adalah burung pemangsa. Mereka dikenal dengan kekuatan terbang, penglihatan tajam, dan cakar yang kuat untuk menangkap mangsa. Elang dapat ditemukan di berbagai habitat, mulai dari daerah pegunungan hingga dataran rendah, dan kadang-kadang di dekat air. Elang biasanya memangsa mamalia kecil, burung, atau reptil, dan beberapa jenis elang juga memangsa ikan. Mereka memiliki sayap yang lebar dan kuat, memungkinkan mereka terbang tinggi dan menjatuhkan diri dengan cepat. Saat berburu, mata elang memiliki penglihatan yang sangat baik, membantu mereka melacak mangsa dari kejauhan. Burung kolibri adalah kelompok burung kecil dan berwarna-warni yang dikenal karena kemampuan terbangnya yang luar biasa dan kemampuan mereka untuk menyedot nektar dari bunga. Mereka adalah satu-satunya keluarga burung yang mampu terbang mundur, berhenti di udara, dan memiliki denyut sayap yang sangat cepat. Kolibri memakan nektar sebagai sumber utama energi yang mereka dapat ambil dengan menggunakan paruh panjang dan halus mereka. Selain nektar, mereka juga mengonsumsi serangga dan spider untuk mendapatkan protein. Tubuh mereka ringan dan aerodinamis, memungkinkan mereka bergerak dengan cepat dan mengendal di antara bunga-bunga. Kolibri banyak ditemukan di Amerika, dari Alaska hingga ujung selatan Amerika Selatan. Keanekaragaman spesies kolibri sangat mencolok dan mereka sering dianggap sebagai simbol kecantikan dan kebebasan. Banyak budaya melihat kolibri sebagai simbol positif dan keajaiban alam yang menakjubkan.
Jangan lupa subscribe ya teman-teman.